Zapi tein i ruah ding kai thimmi Isaiah a ngan 48 caang hra caang 11 kan rel lai. Ngun cu somei chungah hneksak a si bangin temhinnak mei chungah khan kan hneksak hna. Asinain santlai lo na rak si. Thil ka tuahmi hi keimah ca lawnglawng ah a si ko. Ka min kha chiatter ka duh lo. Cun keimah ta lawnglawng a simi sunparnak kha midang he i hrawm zong ka duh fawn lo. Cathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh. Sui le ngun hmanh kha mei in hneksak hmasa si bantukin nanmah zumhnak lei ah harsatnak le temhinnak kan hneksak hna ti. Sihmanhsehlaw san nan tlai lo tuk e ti. Camuin puan in sung dih e ti. Cucaah nan Pathian cu keimah ca lawnglawng a rian a ṭuanmi Pathian ka si kha thei u. Ka min chiatter ka duh lo. Keimah ta lawnglawng a simi sunparnak kha midang hrawmh ka duh lo ti. Keimah ta lawnglawng a simi sunparnak kha midang hrawmh ka duh lo ti. Nina mi tampi cu Bawipa sunparnak kan cuh. Kanmah tu nih sunpar co kan i tim. Cucu Laimi kan caan puai lakah kan sunghnak bik ma cu si. Cucaah kan chim. Sadu na tha lai, planning na ngei lai, target na ngei lai. Cu target naa tinhmi le sadu na thahmi ah khan Bawipa sunparnak ca ai tel lo ahcun Bawipa kut a cawl lo hrimhrim ti ka philh lai. Sihmanhsehlaw Bawipa sunparnak ca ai tel ahcun Bawipa kut na sinah a ra peng lai ti ka philh lai. Cucaah kan i tinhmi thil zeipaoh hi Bawipa sunparnak ca si ding si. Bawipa sunparnak co ko seh. Sui le ngun man khi mei in ka neksek. Cu bantuk nanmah zong nan zumhnak ah kan neksek na ti. Hneksek timi cu zeicah thluachuah pek a kan duh caah camipuai a kan phitter khi si. Zohhmanh, vawlei misual vialte khamh ding kan Bawipa Jesuh Khrih nih van sunparnak a kaltak i vawlei ah minung sinak a rat tikah Pathian fa ngenge a simi Jesuh hmanh kha direct in 1 2 3 mi a cawnpiak lo. Kum 30 chung study tuah. Eden dum in a tlau i sualnak nih man khawng nen in a nenh cang hna a cil cang i muihnak chung um cangmi hna hi zeitin ka cawnpiak hna ah dah an lung a fian lai i Pathian sin an kir lai i zei bantuk tahchunhnak ka lak ah dah an cohlan khawh lai i ṭhal caan ah zei bantuk tahchunhnak dah ka lak lai, khuasik caan ah zei bantuk tahchunhnak dah ka lak lai, fur caan ah zei bantuk tahchunhnak dah ka lak lai, nelrawn ah tlangpar ah zei bantuk in an cohlan lai ti kha kum 30 chung study tuah. Mah hnu lawnglawng ah cawnpiaknak hram a thawk. Ma cu pi cu pei nang zing khat man thlacam loin purpi cungah thawngṭha na chim ngam cu. Kan biakmi kan Pathian a simi Jesuh hmanh nih kum 30 ṭha tein study tuah hnu lawnglawng ah cawnpiaknak a thawkmi ka pei. Laimi zing khat hmanh thlacam lo thawngṭha chim kan dir ngam cu. Kan ral va ṭhat ve ning. Cu bantuk timhlamnak a um lomi thawngṭha nih cun aho nun hmanh a thleng lai lo. Kan nih Laimi cu kan uar dan hi pulpit cung kan vun kai bak khin Hallelujah tuzan cu thlarau bak nih pulpit cungah ka sermon a ka thlen hei ti pawl khi nan uar khun cu. Pulpit cung vun kai bak in timhlamnak ka ngei bak lo, caan ka ngei bak lo natein zumhnak bak in thlarau ai phuan ning ka chim lai hei ti pawl khi thlarau mi ah nan rel cu. Hi bantuk notebook tenak an lak cun ah ani cu zoh chom sin an hei ti cu. Kan chim timhlamnak ka ngei lo, pulpit cungah Thiang Thlarau hman ning ka chim lai timi te hna cu Mirang cun ngai duh ti lo. Zeicah pesa chim a baret detana peknak thlacamnak um lomi thawngṭha cu hmual um lo ti khan pemh tuk. Kannih Laimi cu mah bantuk kha kan uar. Kan uar ning hrim dok ai dan tuk cu. Boruak rit tuk hei ti hna. Ma khi thlarau an rian cu. Eh ka ka ze phai ka farnu ka mu. Singkar te hna nih khin ei ka boruak rit tuk hei ti hna khin mang cu. Ri khi um ko, zan khi um ko, a rit ko, a zaang ko, um caan ko. Sinain nan boruak rit tuk thawngṭha ka chim kho bak lo ti ning law Khrihfa upa pawl nan i lawm lai maw? Nubu pa pawl nan i lawm lai maw? Ari cu chim hau lo rawl ul. Nangmah te khan ul. Mi na nawhnak na pek. Tha lo maw? Boruak ari caan um ko. A zan caan um ko. Sinain kan chim lengmang cun khatale an i lawm lai maw? An i lawm lai lo cu te. Cucaah kei ka pom ning cu atu hi Zophei nih boruak a zan tuk caan an ka sawm lo. A rih caah zaang lak in kan cawnpiak te nan ka sawm caah a ritmi kha zaang lak in chim kha speaker rian. A duh tawk in va rit seh cu poi lo. A ritmi hmanh kan tei lo cu kan sungh si ta. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh kha mu kum 30 chung study tuah i tlangcung cawnpiaknak ka thok cang lai ti i Mathai a ngam panga a me pathum in tlangcung cawnpiaknak ka thok cang lai ti khan Mathai a ngam pali ah tukforhnak a tuar hmasa campuai mi phi hmasa. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a tlau cangmi tu kawl ah ka ra cu pa fialmi rian ka ṭuan cang lai ti direct in 1 2 3 rian ṭuan colh lo zei tuah ni 40 rawl ul ta thazaang a lak ta. Kannih cu thlacam lo huaha tinmi ngei hua lo in lai lei um lio na cun zarh nikhat ni lo kal lengmang zarhtani zan ah mui a tlun i khol lo zan pum lo. Thaizing ah mai va phiah ṭuat ai purpi cung kai. Kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh nih cawnpiaknak ka thok cang lai ti bak ah ni 40 rawl ulh ta. Thazaang a lak ta. Cucaah ka chim duhmi cu zei thil na tuah lai paoh ah Bawipa sinah thazaang i lak ta. Kan chimh, na fanu na cawnpiak lai hmanh ah khan thlacam ta. Na fapa na cawnpiak lai hmanh ah khan Jesuh sawm ta. Hla na hruai lai zong ah Thiang Thlarau sawm ta. Tingtang na tum lai zong ah Thiang Thlarau sawm ta. Bawipa tel lo cun zeihmanh kan tuah kho lo ti kha fiang u tiah Johan a ngan 15 a hme panga a ti. Thawng na thanh lai man kha Jesuh sawm ta. Thawng na thanhmi kha Thiang Thlarau nih thaw a chuah cun mi thinlung dihlak a hmunhma lak lai. Thiang Thlarau nih thaw chuah lo cun thaizing tlang rian kan ṭuan lai te thanh hmanh nangmah le pathum lawng nan chuak lai. Zeizong vialte si. Jesuh cu ni 40 rawl ulh ta. Rian ṭuan hram ka thok cang lai te ni 40 rawl ulh ta. Rawl ulh dih bak ah ni 40 rawl ulh cu tluk dah rawl ṭam lai. Mah lio bak ah Satan nih tukforh colh ko cang. Hneksak ko cang. Khuachia pa cu ra ye te. Pathian fa na si lo maw? Ni 40 rawl nul na rawl ṭam lo maw? Lung hi changreu a canter ngat te. Lung hi changreu a cangter ngat. Zeicah ni 40 rawl a vun ul bak ah khan Satan pa rai lung hi changreu a canter ngat te. Nihin Laimi cu ni 40 rawl kan ul bak khin over confident kan ngei. Kan i seihchiah tuk. Ni hnih cu sim lo nu bu pawl zingka na zi pakua in rawl nu lengmang in 12 tiang ul hmanh na va seihchiah. Zingka pakuan rawl nu ul i nazi 12 tiang ul hmanh a khin ul lo mi khi ti he zo hel tla ding phun san hei so. Yis zoman tlawmpal te Laimi cu ka ton bal cu ni 21 hrawng rawl nu khi cu an tette khandan khi a dang cang. Thlarau aw ka thei. Pathian nih a ka chimh. Ni 40 an an ulh bak khin thawngtha chim fate ni 40 rawl kulh lio ah ti ai tel lo cun thawngtha dih ti lo. Bible ca nih cun rawl na ul tikah na min hmai chia hlah. Sathau kha ṭha tein i thuh. Puan kha ṭha tein i ei. Rawl na ulmi kha hohmanh nih thei hna hlah seh ti. Nang cu an ka thei sual lai lo ti na phang. Jesuh cu ni 40 rawl ul bak ah lung kha changreu canter lo ei. Jesuh nih a thawh i Satan minung hi rawl lawng in nun a si lo. Pathian nih a chimmi bia paoh in nun khawh si. Rawl lawng in nunnak si lo. Bawipa nih fiannak thluachuah kan pe seh. Hallelujah. Kan nunnak taktak cu Pathian bia si. Bakar ni 40 rawl kan khan aa seihchiah sual maw, over confident a ngei maw ti ka daw an hneksak cu. Cu tikah Jesuh a duh lo. Mah ka zawn bak kha thinlung duhnak. Thinlung duhnak. A rawl ṭam tuk lio ah rawl ei duhnak in Satan nih a vun forh. Cucaah Moses nih timi cu Israel mi hna te Israel mi hna nannih cu cuarpar nan i tanmi hi nan i lunghmuih tuk. Pathian nih a duh taktakmi cuarpar tannak cu lenglei cuarpar tannak a si lo, lungthin cuarpar tan kha daw Bawipa nih duh cu te. Bawipa sumra cu seh. Jesuh cu ni 40 rawl ul a rawl ṭam lio bak ah khan lung kha changreu canter te an forh nain a thinlung cuarpar ai tan bak. Rawl ei duhnak aa sum kho bak. Kawl ah khin Christmas le kum thar karlak hin thawngtha group le kanmah Roots Ministry tiah hruainak in Cia tlang hram khin rawl kan ul tawl i minung 300 400 kan si cel. Ni thum le zan thum rawl kan ul i a ni thumnak ni kan chuah bak ah khin ka yunzuat le facang kha an hlor i mah kha le thengya kan eiter. A thawt ning a mak a a thawt tuk nih kan thum te hna kan ei. Ko hoi kum pa pa ok nih a ka timi cu sia ti hoi. Atu ni thum le zan thum rawl kan ul i kan duk that tluk bakin inn ah kan duk tha selaw kan rum ko lai ti ti. Milai upa bibi ma kha ka yuyut le facang hlor mi pi kha kan hrawh chama thangya kan ei chiam ami taluk hotel sai na kan tho deuh. A cheu ka cu an thinlung duhnak kha an i sum kho lo cite phul san ei i an rawl ulhnak nih khan Pathian sunparnak langhter loin an bung tu rawk. Zeicah an pum rawh an or ni sum kho lo. Ni sarih te na rawl ul cun sampiu kha ni sarih ei hau. Ni 20 ni khat rawl nul cun ni 20 tal kha sampiu na ei hau. Ni 40 rawl nul cun rawl nem lawng te kha ni 40 tal kha ei hau tikha Dr. Van Ram nih rak kan cawnpiak. Atu cu kan or duhnak kan i sum ti lo lung hmanh kha changreu a canter kan duh cang. Cucaah Bawipa sunparnak lang lo sin a um kan pum tu rawk. Jesuh cu tukforhnak tuar colh. Cucaah cu mu ka dawtmi ngai hmanh. Hika inn tang ah khin hai kung kung hnih thing hna sehlaw kung khat khi tlai tuk selaw kung khat khi tlai hlah selaw nan fale Sunday school kai ah ra hna selaw hai kung kung hnih cu zoh hna selaw a tlaimi kung ma an cheh lai a tlai lomi zei kung dan cheh lai a tlaimi cu bantuk maw philh hlah na pian thar le cangka ten tukforhnak a tam lai rawl nu le cangka ten an tukforh chinchin lai Khrihfa pa pawl kei cu a ka tukforh bal lo tiah chim hlah na ning sak lo maw tukforh awk na tlak lo Cha chairman ka ti lo mu culo cu thaing la fak ti ka dang duh sul le lo Zeitin rawl ma ul bal lo cu zeitin dah Satan cu an tukforh form lai a busy tuk Ani cu ka party cia sian ti le. Ka party cia. Satan man nih tukforh awk tlak lo hruaitu kan tam tuk caah kan ram dam lo. Ma cu lakah tukforh awk tlak kan si hi i lawm. Baba suba cung seh. Hallelujah. Rawl zong ul bal lomi Khrihfabu ca mitthli dor kan ma thla bal lomi zeitin dah Satan nih an tukforh lai. Jesuh cu ni 40 rawl lu bak cang tukforhnak lut colh. Na theipar a chuah bak in tukforhnak ra colh lai. Kuak ka phiat lai na ti bak ah khin kuak na duh khun lai. Khaini ka phiat lai na ti bak ah khin he lo a cet mi te se hmom lo ti ra lai. Maka Satan. Maka Satan. Kha zawn bak ah khan campuai sung lo kha zici. Bawipa nih fiannak chuak kan pe seh. Kum thong ni le kum riat ma si kum kua ka ba ti lo sia thanai fai nih ceina khem crusade ra tuah i teter khami cu Bible siang ka di e Pathian rian tuan hram ka thok lai ka ti bak ah zarkhat rawl kul ta lai ka ti biak na ka riak ka ti biak na ka riak i ni khat ni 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 thum ni li ni nga ka ul bak khin ka nu biak na ra ti Pawngmuk le cawhnuk a rak ken i ka fa Bawipa nih mah vialte na thlacamnak cu an theihpiak cang lai. Pathian rian ṭuan na duh cun na pum hi dawt hau. Ninga na cam cang na pum rawk dih lai. Na nu nih ka he pawngmuk le cawhnuk te kan put a ka ti a ti. Ei, nu dawtnak a thlum tuk ka vun ti deng ti. Mah bak cun Satan hlennak ra cang kha ti ka ra ti. Satan nih an hlen cang kha. Cucaah Satan cu mu vancungmi bantukin ceupi zong a ra kho. Na nun hrawktu ding ah khan dawtnak aw nem te zong ah an lem khawh. Nangmah pialtertu ding ah khan an daw tukmi hna khan an lo lai. Sinain naa tinhmi target kha rawh lo zici. Na timi tak. Cucaah Satan nih fa nih cun kha Satan an hlen cang kha. Ti kha buk a ra i ka nu na ka dawt taktak cun va ṭin. Cawnu ka ṭinpi, changreu ka ṭinpi law ni sarih tlin lai lo ra ti hlah. Na ka dawt taktak cun ra ti hlah. Ka ti ka nu cu ṭin ṭhan ee. Cucaah thil ṭha a chuah lai hin tukforhnak a ra peng. Cu tukforhnak caan puai na sungh ahcun thluachuah co tawk na co ti lo na sung cang. Caan puai voi khat na on cun voi khat onnak he ai tlakmi thluachuah na co lai. Vui nih na on cun na cing nan thei dan do kong ci khan sa me. Vui nih ah ai tlakmi thluachuah kha na co lai. Vui thum na on ahcun vui thum ah ai tlakmi thluachuah kha na co ko lai. Vui khat na sung ahcun vui khat ah ai tlakmi thluachuah kha na sung lai. Vui nih na sung ahcun vui nih ah ai tlakmi thluachuah kha na sung lai mu cu si ko. Jesuh nih cun minung hi mu ti le rawl lawng nunnak si lo Pathian bia hi kan nunnak si ko Satan ka thleng hlah ti. Cucaah nina kan taksa duhnak kan lungthin cuarpar tan hau. Cucaah Rom chung ah cun an ti mi zeihmanh hi a thinlung duhnak nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak si ko. Sihmanhsehlaw thlarau nih hruai cun zungzal nunnak kha co lai. Bawipa sunglawi cu ko seh. Na thinlung nih mah an uk thlarau nih dah an uk nangmah te khan i hal hmanh. Rawl ni 40 ulh lio ah cun mu vikhat cu Palawa kum lio ah ka kawipa Khar Mang he Hakha kan tlung. Ke bak in Palawan Hakha khi ni hra kan rau. Ni khat ah meng 20 le meng nga hnung in ni hra kan rau. Palawan kan rai sami akhi kum timi ah kan riak i zan khuadei zu kan ding. A thaizing ah kan i thawh i Matupi ne kan lut i cangtak timi khua ti kai bak khan ka bu hri ko. Zan khuadei zu kan ding chak cu. Ka bu hri i phaknak ding khi meng khat caw lawng a duh cang. Ka kar hlang kho ti lo. Ka than ti fim chuak cang. Ka celh bak ti lo. Ram zong ka tam dih ka duh. Buhrit a har ning hi. Ka kawipa khar ma cu kha va kal zok zok lo khuachung ah va kal zok zok law bu thing tal arti tal va caw law rak chat ka kal kho bak ti lo ka ti. A bu hri bal lo mi cu nan thei lo. Ma tluk ka thi le ka ti. Bu va hal ah ka kalter mi cu khua chung ah vulu te e e se se ti a va khol. Na ngam em a rau tuk cang. Ka cel ti lo ma cun lo in a tlungmi pa um mi ma nih cun a ka hruai i ma kan ti a ka di ni ma cun khuabawi pa in cun a ka thlah. Yan a ka don lo te ti hei kai khol cu ti. Ah ka tuah. Bochan awk tlak hoi ko um ṭhan a si ka te. Mi kan thi lai ma kan nung lai ti ti khol. Le ka chim duhmi cu mah bantuk kan rawlṭam lio cun ram le belh man khi ṭam dih kan duh. Kha bantuk khan halnak nun taksa duhnak nih kan chung sual ci nih sual duhnak lungthin a vun kan hruai lio bak le Satan nih a vun kan tukforh lio bak khin thinlung cuarpar tan kha zumtu nih kan philh tawn. Cucu ciah cu caan poi kan suknak si. David nih fapa pahnih nu pakhat a dang tampi lakah Abnon le Absalom le Tamar a ngeih hna. Absalom le Tamar nu khat pa khat an si. Abnon hi pa khat nu dang si. Abnon bak nih a farnu Tamar cu duh ko. Um thiam lo bak a duh. Tamar ka duh tuk aw ka cal lo te. Sinain hi a ruahnak nih siangpahrang innchungkhar kha kan si, ṭafar kan si, nawlbia a zulmi kan si caah ai dawh lo ti kha a theih. A thei a thluak in a thing nain a thinlung bak nih a pah bang pah. Tamar a duhnak kha. Mah cun he ti tlangval bor ngai. Abnon cu zei rua ram lo hawikom pakhat ngei te. Bible bak nih zei rua ram lo ti. Cu a hawikom pa cu Jonada ti si. Jonada cu Abnon sera leng Amnon ka kawi. Ni mit hmai chia zei dah cang? Ah, ka kawi zei man selo kan chim lai lo. Chim ko kan bawm lai zei dah cang? Ka kawi ka chim duh lo a si kho lo mi khi siat. Chim ko. A nek tuk caah Abnon cu chim ka kawi. Ka khuaruahhar ee. Ka farnu Tamar ka duh tuk. Sinan tafar kan si, siangpahrang innchungkhar kan si, nawlbia a zulmi kan si, zeitin man an cawlcangh awk ṭha lo. Ka farnu ka duh ning i ka celh bak lo si ko. Mah lio bak cun a hawikom pa Jonada nih cun Ka kawi ap nawn ruahnak kan cheuh lai ti zeitin i zawtter. I zawtter law zanlei sang ah na pa David nih rawng a hleh lai na khaan a phak tikah ka fa na zeidah ti an ti lai i ka dam lo na ti lai i zeidah na duh an ti cun ka far Tamar nih khan chang ka rawh piak selaw ka pe selaw ei ning ti ka duh tiah na ti lai. Mah an pek ah khan na taksa duhnak ka ra tlinter. Forh ko. Ni 40 rawl ka lung kha chang ah canter timi he a lo cang cu. A farnu Tamar a duh tuk le vun forh tikah khan Abnon thinlung cuarpar tan a phil. Abnon thinlung cuarpar tan a phil. Siseh ti a zawt tak. Zanlei sang cu David cu rawng hleh cang. Siangpahrang khin ṭhu sawsawh lo cu. An inn chung kawlkhar dik aw an rawng cu ka fa zeidah bau na dam maw na zaw maw an sinum zeidah law saphu lei zeidah daw hriamnam lei zeidah daw ralkap lei zeidah daw siangpahrang khin ṭhu sawsawh lo cu. Abnon sin cu phai i Abnon cu a rit ko cang. Ka fapa zeidah cang? Ka pa ka dam lo. Zeidah na duh? Ka farnu Tamar nih hin chang hi raw selaw ka pe selaw ei ning law ka duh ti. David cu a chuak i a fanu Tamar cu Tamar na ṭapa zaw khi cucaah changreu va rawh piak law va pe ti. E te a farnu nih cun lungthiang ngai in changreu cu va rawh i a pek cun Abnon nih a tlaih cang. Ka ṭa hitin tuah hlah. Siangpahrang innchung khuakhar kan si. Thil dawh cah lo si. Na ka duh taktak cun ka pa David kan chimh na ṭha tein. Cun thil hi a ṭhatnak a ṭha ko lai. A hlem le na ngah ti lo. Abnon a brik pauh. Chanthar pawl nih tabo pauh hei ti bia khi. Tlaih khawh si ti lo. A thinlung duhnak nih a mawngh cang. A farnu cungah a sual cang. Makha Tamar ṭapa Absalom nih a thin tuk. Ka farnu ma dun tuah ka lehrul bak lai ti. Sinain Absalom nih midap de si. Midap de si ca a thinhunnak kha a langter bak lo. Mer zimziam te ram ter a lung chung khan cun midap de paohpaoh hi a mithmai ṭha cu. An thinhun tuk zong an i nihter lai. Maka naa zumh sual cicia cu na thi lai. Na thekal be. Kei cu ka thinhun cu ka hmai bak a lang colh. Han song ka thiam lo. Me zong ka duh lo cu hi cu ka duh lo ka ti ko. Duh lo mi tana ka duh ka duh va ti tar ke zawtnak si. Thekal maw? A mithmai cu aa nihter a chung bak cun zeitik dah Abnon hi caan ṭha ka hmuh lai ti a bawh ko. Khrihfa pawl EC pawl zong he meeting nan ṭhut tikah maw nan duh lomi um ahcun meeting chung khan na lungchin ummi kha chim. Meeting tuah lio vial ah mit i ṭhehter khua va cuanhter. Ani pa vun chim ve ta a ṭha ko ca a cang thlang a cang thlang. Vai ti tar. Duh lo ning in meeting sung phe chet tuah cun meeting din he chata va. Pasal zia si lo. Nan duh lo mi ka meeting a chim u, nan duhnak ka chim u, na sungh tik zongah na thinung hlah. Nangmah pawcawmnak ca si lo, Bawipa ca si. Khakha pasal zia. Kan i Laimi cu mah tu kha thinlung chim lio vial ah chim lo. Agenda a dih hnu te na hei dir hei chim than. Kha bantuk cu church chairman phit thu agenda dih cang sungphe kan tial cang chim ti hlah. Makha church chairman he V2 ana thiam hau cu. Agenda vui thum rong dir mu cu kha zaangfah tein ram le miphun na dawt cun chim ti hlah a ti. Agenda pakhat te na vui thum te na i nol te na phung selo cu. Cun ram le miphun na dawt cun chim ti hlah. Khang Absalom nih cun ai uam ai uam i caan zeimawzat a liam hnu ah siangpahrang fa vialte zanriah kan dum ṭi lai a ti i caw thah meheh thah tu thah i siangpahrang fanu fapa vialte kha sawm dih nai rawl an ei i an i nuam lio bak ah Absalom nih a sinum hna kha Abnon khi tu an ti i Abnon cu an tuk i a thi bak i siangpahrang an chungkhur ah thisen a luang bak. Abnon a nunnak a liamnak cu zei rua ram lo a hawikom pa Jonadab ruahnak cheuhmi kha a lak i a thinlung cuarpar ai tan lo caah a thi. Cucaah zumtu kan nunnak ah hin taksa kan si. Kan thinhun caan zong tampi um. Bialehnak zong kan thiam tuk ve ko cu. Sinain kan let hna lo, kan i sum caan um. Mah kha zumtu nun duhmi paoh tuah ngah ti lo. Na duhmi paoh na tuah khawh chung ka cu na chungah Thiang Thlarau um lo tinak si. Chungah Thiang Thlarau ka brick si. Brick a kan tlaitu si. Atu zongah thawngtha kan hei chim he chat ah comment chia chia comment a kan pek. Amah ka chim u tiah cun chim kho phone lai lo. Sinain leh dak mak hi kan duh hna na ten eh tha lai lo a tha lai lo a tha lai lo. Cucu caah kan chung Thiang Thlarau dawtnak cu thlachiat a ruat. Bawipa sumra cu seh. Nu le va zong lei le dang ma a seh bia ka vun al vik vak vun i le ding zong kha eh nu le va kan i sik i kan i leh cun kan fale a karlak ah harnak an tong lai. Cucaah cun i sum ko ning tiah pa zong nih hin kan nupi le sinah ka palh ti khi i nautat hlah. Bia na vun i al bak khin na nupi nu nih ma cun si cun ka ka kal lai hi ka se ha a ti bak hin ai se khe se khe ni thlamong na se te ha ti lo ka kal lai vun ti bak ah khin pa zong eh kha kan nu ka palh ka ngaithiam pa ka si ka re thei ka tha ba ka thin tawi sual rak ka ngaithiam ti a dih. Sinain pa nih ka ngaithiam ti kan duh lomi zong khi sual phun khat. Nu zong nih khan pa nih kan in sik hna kan let len hlau. Kan thinlung lio kan let hlau. Kan in sik na ai si e kan pa ka palh e ka palh e nu cu hitin kan su ka ngaithiam ti lo dih ko. Tu cu si lo. Ka khat kan in tina ka hra na kan leh. Cucaah Jesuh Khrih nih tukforhnak cu te a thinlung duhnak sum kha si thinlung cuarpar tan kha si cawnpiaknak a thok hlan ah tukforhnak a tong. Cucaah kei ti tawn Laitlang lei ah crusade ka tuah i khamhnak kong ka chim cang lek cun ka singer pawl zong ka ti na capo zong i capo hlau. Cucaah khamhnak kong kan chim cang lai Satan a cawn lai hi i ready bia zong chim hlau. Vui dang tawn kan i capo mi kan thinhun lomi zong khi Satan nih hmunhma lak cun bia fangfang kan ruang thinhun khawh si. Satan nih a ṭih bikmi khamhnak thawngṭha si. Cheuhra cu ka pek te na Satan nih ṭih nai salo peu peu ti ko lai. Na pian thar lo popo kha duh. Kha. Cucaah pakhatnak Jesuh cu e te ni sawm li rawl ul i a rawl a ṭam lio ah lung kha changreu a canter a ti. Canter khawhnak a ngei. A canter kho maw? Canter kho tuk. Sihmanhsehlaw pa sunparnak a pek. Minung hi ti le rawl lawng nun si lo. Pathian bia hi kan nunnak si ko. Ka tukforh hlah te. Cucaah mi forh hi nuam hlah. Forh nuam hi thlarau mi si bal lo. Lungbiak lo maw? Kanan khua maupuai lio zong ah khan mitsur zu a dih dengmang ah khan Mary nih a va kal i Jesuh sinah mitsur zu a dih cang lai hei tiah a va chim lio ah khan Jesuh a tho lo. Ka nu ka caan si rih lo, dai tein um. Mi nu ka caan si rih lo, dai tein um ti. Mi chim mi paoh tuah hi fim si lo. A caan zoh thiam. Atu cu mi nan in forh an in forh hna. A caan zong nan zo lo, caan lo zong nan zo lo. Nangmah hi na pumrua zong ṭha Khrihfabu an in ti chim law pastor la kha kar a si cun duh hlah law kan tho khan lai. Ka bantuk te duh hlah. Ka bantuk mi dap de su. Cucaah Jesuh man kha a nu nih chim lio kha zeidah te minu zeiti ka caan a si rih lo. Caan hngah thiam kha zici cu. Caan hngah thiam kha biapi tuk. Cucaah Jesuh cu pakhatnak caan puai ong hete. Pahnihnak Matthai ngan paliam he pathum sim kha atu Matthai ngan paliam he paruk ahcun Satan nih Jesuh cu ai kalpi e te. Biakinn par bak a kaipi. Jesuh Pathian fa na sin zuang. Bible ca chungah pei zumtu hna cu an Pathian nih an pawngkam vancungmi kha a fial hna lai i a kut le an kut in an tlaih hna lai i an ke kha lung he ai tawng lai lo ti kha Pathian na fa na sin zuang a ti cang. Jesuh nih ai thawh i na Pathian kha hneksak hlah ti. Na Pathian kha hneksak hlah ti. Vai mu Nihin ah tlawmpal te rawl kan vun ul, tlawmpal te Bible cang khat cang hnih te kan vun zah khin kan i confident cu. Zeizong vialte ka tuah khawh dih le ti phun in kan um cu. Na vun pian thar bak khin ka vawlei teimi khi na lawh cu. Na tei nai sai lai lo. Pianthar ka cun ṭhawnnak na ngei rih lo. Thlacam rih hau. Biaṭhi tun rih hau. Cucaah biakinn par in zuang a ti. Porhlawtnak Farasi thilnu khum ko. Kan nih Laimi cu tlawmpal te kan vun pianthar Pathian bia ka khat ka hnih kan vun theih nikhat ni hnih rawl kan ul bakin thlarau pa dir mun kan dir cawn. Zeitin an ni zan ti dia piangthar mi cu thlarau pa cu na si khawh lai. Thla te na vun cam thlarau nu na ti. Ṭihnung bikmi cu kan Laitlang ṭihnung bik cu rang ratei man zo phei ka fale ṭha te rang man. Ni na Laitlang a ṭihnung ngaimi pakhat ka hmuhmi cu mi zeimaw cu an pianthar bak in mi vialte khi piangthar lo zoh an zoh colh. Khrihfabu hi hmunthur pung hmun an hmuh colh. Khrihfa upa khi piangthar lo an hmuh colh. Cucaah Khrihfabu chung thlacam cu boruak rit tuk ka cam kho lo a dang ten cam hau. Amah mi piantharnak a piangthar paoh nih Khrihfabu an dawt lai. Khrihfabu na dawt lo cun na piantharnak check hau. Khrihfabu na dawt hau. Kei cu pastor ka ṭuan lio ka ti. Kei cu Khrihfabu rian ka ṭuan lo, Jesuh rian lawng ka ṭuan. Khrihfabu rian ka ṭuan lo, Jesuh rian lawng ka ṭuan ti a hmangmi pawl cu pulpit ka pe lo ka ti. Zeicah? A thur. Zeicah? Jesuh Khrih le Khrihfabu ṭhen khawh si lo. Jesuh Khrih cu a lu si, Khrihfabu cu takpum si ai khat bak. Mah a ṭhen le cangka te khan zeidah ra lai? Cheuhra cheukhat hi thlarau nih an fialnak ah pe ko u ti ra lai. An phichuah dingmi kha a thei colh. Cucaah ka fale kan chim hna. Jesuh na dawt a sun. Jesuh cu kut nih tawng kho lo, mit nih a hmuh kho lo caah kut nih a tong khomi, mit nih a hmuh khomi cu Khrih takpum ah Khrihfabu si. Cucaah biatak in a piangtharmi cu Khrihfabu an dawt colh. Bawipa nih fiannak chuak kan pe seh. Cucaah ka fale i pum u. Nan no na nak Khrihfabu hmang u. Pum vial fuam lo. Zawtfah tik vial ah Khrihfabu u can. Tlaihkhih ton vial ah Zophei fellowship ka si ti. Pum vial fuam lo. Um hlah. Khrihfabu pum i pehtlai na mui kha i mu na seh thlacam tikah an mitthlam ah cuang u. Bawipa sungah co seh. Cucaah mu mi zeimaw Khrihfabu nih cun bylaw tuah. Member pakhat thla thum chung khual a tlawn a si lo i a dam lo a si lo a dam ko um ko na thla thum chung a pum lo cun full time member si hlah seh B group a the un ti. A le B nan then cu. Atun A le B cu a si tahchunhnak ah A le B aa thennak cu Zophei Fellowship chungin a thi a lomi um cun Khrihfabu nih thlan a cawkpiak lai, ruakkuang a cawkpiak lai tiah bylaw nan tuah lai. B nih si cun makha a cu khan sakhun si an in cawkpiak lai lo. E te tin lo. Chera chiat a pe lomi, ai pum lomi cu B ah chia nau timi hmanh um. Cucu Bible cawnpiak ning si. Kan nih Laimi cu tikhan cu kan i tuah ngam lo. Zeicah? Baptist nih tuah cun CJC nih bawm an ra donh lai. Tla dih lai. CJC nih tuah cun AG nih bawm an ra donh lai. Tla dih lai. Pakhat le pakhat a zi kan i zu ngam lo. Hlamphei ah crusade ka va tuah i ka uar tukmi bia ka chimh lai. UPC Khrihfa upa pa kha anmah chungah lungtlin lonak um caah Baptist ah ka lut lai ti ai. Mah tikah cun Baptist pastor pa bak nih UPC chairman pa kha kha nan Khrihfa upa pa kha a ngaihchiatnak um kha ra leng u ra hnem u ra leng u ṭha lo i ro u i rem u ti mah pa zong lut rih hlah na bu te khan um ko ti. Khrihfabu nih an len i a lung ṭha ṭhan a um ṭhan. Tlawmpal khan Baptist pa kha ai si ve UPC ka lut lai ti ai. UPC chat chairman pa Susui pa nih khan zumhnak ruangah si lomi cucu zumhnak ruangah si lomi i rem lo ruang lu cu ka duh lo ti. Hlamphei ai dawh tuk. Cu bantuk thinlung ka ngei sulaw zeitluk dah ṭhat lai. UPC pa bak nih duh lo. Zumhnak ruang si lo, i rem lo ruang e UPC ro lu ka duh lo ti. Kei sin ka pe hnga kha tisun na zum taktak maw tiah. Kha bantuk kha si seh law Na fa a sual tikah a pa nih a sik i nu nih na bawmh i nu nih a sik tikah a pa nih bawmh cun cu fa cu rawh lawnglawng a bau cang. Rawh lawnglawng a bau cang. Cucu Laimi lakah ṭihnung tukmi si. Cucaah ka fale ama mi pianthar na pianthar ahcun Khrihfabu daw. Khrihfabu daw. Zeicah Khrihfabu cu Khrih takpum si. Bawipa sungpa cu ko seh. Khrihfabu cu Khrih takpum si. Cucaah Khrihfabu daw. Annih bu cu vanram an kai lo timi te na kaan chuah hlah. A bu in vanram kai si lo, a bu in hell tlak si lo, mah le pumpak zumhnak si. Na duh Pathian bu man a vum lo na pianthar cu hell na tla ko lai. Cucaah an piangthar lo ti hlah. Cucaah Khrihfabu cheuhra cheukhat te hna an ba thawh i piangthar lo pastor sin cheuhra cheukhat pek cu pastor na pe lo Pathian na pek. Pastor na pe lo Pathian na pek. Pastor ka pek timi thinlung put in cheuhra cheukhat na pek ahcun pastor kha uk na timh lai. Pastor kan uk hlah. Nangmah cu Bible siang na kai ṭung lo, chiti thu mi na si ṭung lo. Chiti thu lo mi Bible siang nih khan na kai lo ni tina Bible siang kai mi chiti thu mi na uk ahcun Bawipa lawm lai maw? Lamkaltu chan ah teh zumtu nih lamkaltu kha an uk hna maw? Calun chan ah teh mipi nih Moses khan uk maw? Moses nih pei hruai ko hna cu, lamkaltu chan zong lamkaltu nih pei hruai hna cu. Cucaah pastor kha cheuhra chikkhat na pe lo, Pathian na pek. Sinain mah cu cheuhra chikkhat Pathian na pekmi a eitu a tawngthamtu pastor le rianṭuantu nih kan nun a maan lo ahcun Pathian le kanmah karlak biaceihnak um ko lai. Bawipa nih bia kan ceih ko lai. Nang kha ra tel hlah. Bawipa nih bia kan ceih ko lai. Thinghawng khawh na kan khawh ko lai. Cu zong cu theihthiam hau. Cucaah kan nih Laimi ṭihnung tukmi cu kan pianthar bakin Farasi thilnu kan i dolh colh. Keimah tinak lungthin chuak colh. Jesuh kha ni sawm li rawl ul bak ah khan biakinn par cung in a kaipi zuang a ti lo khan nang le kei cu ser kan zuang lai. Kan zuang hrimhrim. Sinain Jesuh nih na Pathian hin nak sak hlah. Ka dawtmi porhlawt thlarau kan co cu. Porhlawt thlarau kan co cu. Maka to ko Farasi thilnu ti cu si. Lamkaltu kha zoh. Sakeva le fapa le paruk nih khan Paul nih khuachia ṭhawl, lamkaltu nih khuachia an ṭhawl kan ṭhawl ve lai an ti. Khuachia tuahmi nu kha an vun ṭhawl ciammam i Jesuh min chuak vun ti ciammam i khuachia tuahmi nu nih cun Paul ka theih, lamkaltu ka theih, nangmah kan theih, nangmah na ka ṭhawl ve ti ciammam i amah Sakeva fapa le tu kha an vuak ciammam i an zaam dih kha. An hmualpho kha. An hmualpho kha. Cucaah nihin ah Pathian aw na theih lo cun tuah hlah. Pathian aw na theih lo cun tuah hlah, na hmualpho lai. Cucaah cu mu aw paohpaoh hi zum hlah. Aw paohpaoh zum hlah. Thla na cam deuhdeuh lai, Bible na rel deuhdeuh lai, aw na theih lai. Mah hi minung sinah bia chim ko tu aw awn hi um. Aw kha cu a thiang thlarau in si, aw kha cu a thur thlarau in si. Kan nunau bia chim ko tu Pathian le Satan bia chim khawh. Maka Pathian le Satan kha thleidan thiam hau. Vui khat cu zoh. Israel siangpahrang Ahab a si lio ah Syria nih an tuk i ka tei lai lo ti kha a theih caah Judah siangpahrang Jehoshaphat kha bawmh a sawm. Judah siangpahrang Jehoshaphat kha bawmh a hal i mah cu siangpahrang Ahab siangpahrang pa le Judah siangpahrang Jehoshaphat nih cun Israel le Judah fonh in Syria kan tuk lai ti bak ah Judah siangpahrang Jehoshaphat cu thlarau mi a si caah Ahab Pathian bia hal hmasa lo cun ral tuk kaa thawh ngam lai lo. Pathian bia hal hmasa si ti. Bawipa suba cu ko seh. Pathian bia hal ta si. Prophet na ngei maw? Ahab nih ngei e. Prophet ka ngei. Au hna. Prophet zali bak au hna. Mah prophet zali kha cunglei aw theimi si loin Ahab siangpahrang duh ning in biaphuan a hmangmi prophet deu an si. Mi duh ning thawngtha bia chim hi misual kan si cu, kan thiam ngai cu. Baptist nih zeitindah zei phun an uar, CJC nih zei phun an uar, kan theih ngai cu. Zophei nih zei phun an uar, Zanak tlang nih zei phun an uar, kan theih ngai cu. Sinain nanmah uarmi bia khan damnak um lo cu. Pathian biatak a daw damnak um cu. Bawipa sunglawi cu seh. Nan uar ning kan chim lai lo cu a sining te kha kan chim lai cu. Prophet 400 cu au ciammam hna i kha ngai. Prophet Jehoshaphat cun thla cam u. Syria ral tuk ah kan i thawh cang lai kan tei ma tei lai lo Pathian sin thla cam u. An vun ti prophet 400 nih cun thla vun cam ciammam i nan tei lai nan tei lai Bawipa nih a tei lai an ti Bawipa nih a tei lai ti kal ko nan tei lai nan tei lai ti 400 bak den piu. Sinain Jehoshaphat cu thlarau mi a si caah prophet 400 aw an kha a lung a hring. A lung hring. Zeicah? Thlarau laksawng ah a hmaan hmaan lo thleidan thiamnak laksawng timi um Korin chungah. Maka Jehoshaphat cu co. Ahab, na prophet 400 bia hi ka zum lo. Ka lung hring. A dang prophet an um ti maw ti. Zeicah thlarau mi cu hlen khawh si lo. Thlarau mi hlen khawh si lo. Chunglei fiang te hngaltu ṭhabik an um. Bawipa sungah cu ko seh. Ahab na prophet 400 hi ka zum lo. Prophet dang na ngei maw? A vun ti bak ah Ahab nih timi cu prophet Micaiah cu um ko na ten zeitik hmanh ah keimah ṭhatnak le bia chim bal lo cah ka fuat ti. Keimah ṭhatnak ding bia chim bal lo cah ka fuat ti. Taktak cu Micaiah nih khan Ahab kha a duh tuk caah a dawt tuk caah a sualnak kha i rem seh a sualnak a chim makha a sualnak a chim lengmang mipa kha rem lo. Nang cu kan sining a kan timi popo hi kan rem lo. A kan thuat eh, a kan phom eh kan ti. Ama phom, ama den, an ti. Ciap lak maw ama tua, an ti. Nan duh ning chimmi lawlaw khi sia thang re khi sawm ṭhan ding si nan ti. Na duh ning ah damnak um lo. Na duh ning ah damnak um seh law crusade tuah hau te lo. Na dam diam cang lai. Prophet Micaiah cu um nain keimah ca thil ṭha chim bal lo ka fuat ti. Jehoshaphat nih au siangpahrang pa ma tu bia chim hlah au. Micaiah cu an vun auh ciammam i Jehoshaphat nih thlacam. Aw Israel mi vialte khi khaltu ngei lo tu bantukin tlang cung an vah khi ka hmuh. Nan thi hrimhrim lai ti cang kha. Prophet 400 nih nan tei lai. Micaiah nih nan tei lo nan thi lai ti cang. Mah tikah Ahab nih Jehoshaphat ka ti lo mei hi pa hi ka ca a ṭhami chim bal lo ka ti lo mei thong thlau ti. Thong thlau ral tuknak in ka kir tikah bia ka ceih te lai ti. Micaiah nih a nung na tein na kir cun ka biakmi Pathian a lih tinak si lai na thi hrimhrim lai ti. A duh bak lo i Ahab le Jehoshaphat cu ral cu an tu taktak i Syria ralkap pa nih tinhmi ngei loin a likuk a kuai a thlahmi nih Ahab cu a hnak bak a hlinh taktak. Rangleng in an tlukpi i Samaria khuluh le a thi taktak. Rangleng cung a thi cu uico nih liah taktak. Cucu prophet Elijah hmang in a chim i Naboth thi uico nih a liah bantukin an liah ve le timi Pathian bia kha tling. Ahab nih a hmaanmi bia prophet biatak a simi Micaiah bia kha ra zum selaw a thi hnga lo. A zum lo. 400 bia tu kha zum. Cucaah cu mun ka dawmi ngai hmanh. Zapi na tlaknak, zapi na tlaknak kan timi zong ruah hau cu. Zapi na tlaknak, zapi na tlaknak. Khrihfabu cu democracy kan kal. Zapi kut thlir teimi paoh kan timi zong hi ruah hau cu. Thlarau mi na ruat u. Ṭha tein ruah hau cu ngai hmanh. Khrihfabu kip ah nawlngeihnak sang bik a ngeimi cu zei a si? General. Pastor cungah khin general um. EC cungah general um. Khrihfa upa cungah general um. Zei bantuk bu paoh nih nawlngeihnak sang bik a ngeimi hi general a si nain a hrut bikmi hi general si. Ra tuak te maw? Meeting khuakhannak a hrut bikmi hi general si. Caah zaran kan i tel. Cucaah hrut tuk. Mah ca cun OC fim hau. OC fim taktak hau. Cucaah mu ka fale kan chimh hna lai. Mino pawl nih Khrihfa upa pawl music instrument tlamtling lo caah rak kan cawkpiak thar tiah agenda kai lai. Mino pawl music instrument cawknak le computer le camera cawknak ding agenda a lu i bia nan ceih tikah Mei phih le on man a thiam lomi kha dai tein um lai na holh lai lo. Atu cu music cawng dak pei mei phih le on man thiam lomi nih tam tuk na chim cu. Mah cu pei jen hrut bik ka timi cu si cu. Thek lo mai na parang si lo dai tein um. A bik in nu pawl kha holh lau. Zophei Fellowship nih motor cawk usi te zan dah lut lai. Motor cawknak kong an ceih tikah Pu Du in Pu Chung tiang motor cit man a rimi kha motor cawknak ah ceih hlah. Motor kong a theimi te nih khan chim hna seh. A ṭha lo maw? A ṭha lo maw? Oh, tu cu na talent lo mi pei na ceih tuk cu. Na thiam lo mi pei na holh tuk cu. Makha general. Zophei Fellowship nih quarter kan sak lai ti agenda lu cun thingphel phel khat hmanh ding ten a tam thiam lomi kha holh hlah dai ten um. Lehtama nih khan chim hna seh. Ṭha lo maw? Cucaah ngai. Bawipa Pathian nih Israel mi hna cu saltanak luatter lawng si loin Kanaan ram luhter ding a timh hna caah Moses nih mi phunphun lei nih chungin hruaitu pakhat cio kha thim hna minung palei nih Kanaan ram va zoh u te. Kanaan ram va zoh u khuazei dah kan luh lai khuazei dah kan chuah lai va zoh u ti lio hna khan minung palei nih cu Kanaan ram an lut i maw thlarau mi fa hna Kanaan ram Kanaan ram ti hlah Kanaan ram ah Jericho um ti kha philh hlah. Jericho tei lo cun Kanaan ram cawhnuk din khawh si lo ti kha fiang. Kanaan ram ah Jericho ti cun an chim khuazei um man an thei lo. Va zoh! Jericho lungrual cu a sang tuk, a fek tuk. Jericho ralkap cu an ṭhawng tuk. An va zoh ciammam i an rak kir i kha ngai cang. Moses sin an rak kir bak ah minung palei nih cungah pahra nih Bawipa Moses zei kan ti hnga Egypt ram in kan luat ko cang ah hin a za ko. Kanaan ram cawhnuk le quality kan din lo zong a poi ti lo. Zeicahtiah an lungrual a ṭhawng tuk i an ralkap an ṭhawng tuk an nih lak cun khabok bantuk kan si caah Kanaan ram lei kan lo in kir ko si tiah minung pahra nih an ti. Minung pahra nih minung pahnih Joshua le Caleb nih ya cu bia nan chim Bawipa ai lawm ahcun kan tei ko lai kal ko si an ti. Moses nih khan mi tam deuh bia pahra bia kha la selaw Israel miphun dihlak Kanaan ram an sung. Nan pahra bia la lo, zumh awk tlak pahnih bia lak. Khrihfabu a tam deuh hna tla ti zong hi a hmaan lo caan tampi um. Makha osi nih fim hau. V2 ana tena zong hi hman herh cun hman pah hau cu. Moses dai minung pahra bia la hlah seh pahnih bia zumh awk tlak a simi thla a cammi Pathian a ṭihmi Joshua le Kaleb bia he lau si te Bawipa fiannak thluachuah in pe hna seh. Hallelujah. Cucaah mu general meeting paoh hi mu congthia pa nih a suat vun tun bak khin congthia paoh nih ṭhoh khan kha hmang hlah a hma ma hma lo ti kha zo. Nan nih cu khuan pei nan nih ṭhoh khan cu kuthliar lai hmanh nan ba zo. Na upatmi nih thliar cu na thliar ve. Mah nih khan an hrawh. Batak kha ṭan u. Batak kha ṭan u. Ka lung piak lo maw? Bawipa nih kan dawt i pastor zong kan ṭuan cu, GS zong kan tlai bal cu, director zong kan ṭuan cu. Bawipa nih kan zaangfah mi sual kan tin lo bupi hin Bawipa nih kan phu kan tawk la kan zaangfah cu. Cucu ram hrawktu si cu. Ram hrawktu. Moses nih khan minung pahra bia kha la selaw Kanaan ram an lut lai maw? Israel mi kha Kanaan, Kanaan ram an lut lai maw? Lut hlah, an sung cikcek. Sinain minung zumh awk tlak lo pahra bia kha la lo, zumh awk tlak mi Joshua le Caleb bia pahnih bia kha lak. Cucaah Israel mi dihlak Kanaan ram an lut. Mah zong khi theih pah hau. Cucaah maw meeting paoh hin biachim thiam lei paoh hin kut thliar hlah. A si kho maw si kho lo ti tuak kho cu. Cucaah aw paoh hi zumh phung si lo ee. Aw paoh hi zumh phung si lo ee. Ahab cu thi bak. Pahnihnak chim lai. Solomon cu Pathian thlarau in a pial i Pathian nawl a buar caah Thiang Thlarau nih lam a hruai ti lo caah a nun a car i vawlei nuamhnak in caan a hmang i cucaah Pathian nih Solomon sualnak in naa ngaichih lo a si cun na ram ka hrawh cang lai te. Solomon kir khawh ti lo caah siangpahrang ukkhatnak a ngan 11 a hme 11 ah Solomon ralrin kan pek lengmang natein na duh lo caah na ram ka hrawh cang lai. Sihmanhsehlaw nangmah chan ahcun ka luatter lai, na fapa chan ah ka hrawh lai. Zeicahtiah na pa David mithmai zoh le Jerusalem thluachuah ruangah nangmah chan ah cun ka luatter lai nain na fa chan ah ka hrawh lai ti i Solomon a thih bak ah Rehoboam a kai. Kha tlangval pawl ṭha te ngai maw, ngakung pawl ṭha te ngai. Rehoboam siangpahrang pa vun kai bak ah Israel mipi nih an pumh hnawh. An pumh hnawh i Rehoboam na pa Solomon nih thilrit a kan khinh tuk, ngunkhuai tam tuk a kan kholh caah zaangfah tein kan celh ti lo, nangmah chan ahcun kan ṭhumh piak law kan thilrit kan chang law tiah Israel mipi nih Rehoboam cu an pumh hnawh i Rehoboam nih ti si cun tuzan kaa ruat lai i thaizing ah bia kan leh hna lai a ti i mipi cu an kiar dih. An kiar dih bakin tlangbawi upa pawl kha ruahnak hal hna. Upa pawl ruat u. Zeitindah nan ruah? Mipi nih an ka au hnawhmi zeitindah nan ruah? Tiah a hal tik hna ah upa pawl nih siangpahrang Rehoboam mipi duhnak kha zul. Na pa Solomon nih ngunkhuai tam tuk a rak khoih hna i thilrit a khinh tuk hna, mipi an rethei tuk. Cucaah ṭhumh piak hna law na ca zumh awk tlak tein an in dawt lai, na rian an ṭuan na ṭhum ko. Upa nih ruahnak an cheuh. E a ti zanlei sang ah siangpahrang zudin caan pha cang. Siangpahrang zanlei sang zun ding cu zeitik hmanh ah Judah mi khi zingka zun ding lo, zanlei zun ding. Makhi bawi phun zudin su. Zingka zudin hi cu tua bi. Zingka zudin na man khi cun na lo cang. Bai mong fa le. Zudin zong han phun ni um cu a ṭhet tan sa zu tama le auh tan sa zu tama. Na na ni cu ti a pum mi kan zo na e zuding pakhat men nan um lai lo. Na mit mai tha ca zu ding mi cu maka nan ṭawk ti te kan a benh cu. Chiandeih nan lo. Zanlei cu zudin caan cu pha ciammam i Rehoboam ce ti amah bantuk mino pawl he cun zu cun ding ti. Rehoboam nih cun bia thok cang. Ka kawi le hna ruat tuah u. Nihin chun Israel mipi nih sandah an pia an ka pumh hnawhmi kha zeitin nan ruah? A vun ti mino pawl nih cun Rehoboam minung cu mu na dawt hna i na zaangfah hna cu mu na lupar an kai lai. Cucaah hrem hna. Na ṭem khawh hna lawnglawng na rian an ṭuan lai. Na lu cung an kai lai ti na thei lo maw? Ruahnak pahnih ra cang. Upa deuh nih cun ṭhum hna. Mipi duhnak kha zul. Na pa hi a palh. Thlarau ah ai palh. Thlarau a tluk tikah taksa na cawl tuk caah ngun khoi tam tuk khual. Cucaah cun ṭhum upa deuh an ti. Mino nih cun reng hna. Na rengh hna lawnglawng ah na tei hna lai an ti. Rehoboam nih cun ai thawh i upa lungfim ruahnak cheuh kha lak loin amah bantuk mino zuding pawl ruahnak cheuh kha lak ai. Thaizing zingka cun tho ciammam i Israel mipi cun ra cu Rehoboam siangpahrang pa bia kan let cang an vun ti cu upa lungfim ruahnak chem in a hlonh riangmang in ka pa nih cun thinghawng kual an khinh hna, kei nih cun thiarhawng kual kan khinh hna lai. Ka pa nih cun ṭhengthun an hruai hna, kei cu tlang cang ai in kan hruai hna lai, kan khinh hna lai ti ko ai. Mah tik cun Israel mipi nih na pu David ah covo kan ngei lo, kal usih an ti i miphun phun hra bak Israel ah an chuak. Judah phun hnih lawng bak an tang. Ruahnak cheuh lak mi ai pal. Cucaah cu mu ka fale a tet ci tu yu te ba boda bata hman an ti i boda bata phungthluk o na u pawng cu na piu tan hlah. Cawtum tar cu a khel ruh a kiakmi khi cawtum no a ṭhawng ngaimi nakin leithuan cu a thiam deuh an ti. Cucaah Khrihfabu ṭhithruainak hrim ah zeihmanh kan si lo zongah nan pastor te aw aan te hi lak dan thiam u. Nan chat chairman le hruaitu hna aw aan hi lak dan thiam u. Nihin ni ah permanent hruaitu si lo nan chan hna caan pha te lai. Cucaah upa upat ṭihzah le a tuai cung experience a ngeimi hna bia lak thiam hi fim phun khat si. Nina Rehoboam nih upa pawl ruahnak cheukhat ra la selaw a ram zeitluk dah dam lai. A pa sualnak vialte kha ṭhatnak ah a lehrulh lai. Tu cu amah bantuk mino ruahnak cheu a lak sual caah Israel miphun phun hra bak sung. Miphun phun hra bak sung. Cucaah mu tlangval pawl tanga na ni tanga mosu na ni mosu zuding pawng ah nai komh lengmang cun na ding ve te ko lai. Pathian a ṭihmi pawng ah naa kom ahcun Pathian ṭihmi nih khan Pathian lei an hruai ko lai. Mi kong ceih a mangmi pawng ah na ṭhut lengmang cu mi kong ceihnak nai tel tengteng. Taza cuai sual ahcun tette ah na chuak hrimhrim. Sikolo nan kai ti so sikolo nu cu bia bia nan duh lo cu mi kong cu nan ceih bal lai lo kan nan cu piang tharmi nan si. Kha. Cucaah biakinn cung in zuang Satan nih a forh lio ah khan Jesuh nih duh lai sai lo na Pathian hneksak hlah ti ningcang lo in man kan hmang kan nih Laimi nih piangthar pawl nih kan uar tuk cu miracle khuaruahhar thil tuah khawh kha kan uar tuk i mah kan uar tuk mi nih khan a kan pialter. Thlacam tik zongah tluk thengtheng kan duh. An tluk lo cun nam te hna kan hmang. Campiakmi zong nih tluk lo cun a lungkhong tuk an kan ti sual ti phun in na va i tlukter. Ni hlah. Thlarau ram dok chim cu. Tluk um maw? Um. Ka pom maw? Pom. Saul cu a tlu i Saul cu a tlu i Paul in a tho. Amah mi tluknak nih cun nun thar he thawh si. Nang cu na tlu i na thawh tikah nangmah kel. Na tluk ah khan pakhat khat na tlukpi ding si. Mah kha thlarau in a rami tluknak. Biathli ma na theih lai, khaini ma na kaltak lai, nunzia ma na remtak lai, vision ma na hmuh lai, mah kha thlarau in a rami tluknak. Atu cu tluk lo cu na lungkhong tuk an ki ti lai, na piang thar lo an ki ti lai ti nuam ma tlukter. Tuah hlah, a uar in uar hlah. Sikolo maw? Cucaah kan Laitlang ah miracle timi khuaruahhar thil tinak kha kan uar tuk caah Satan nih a kan hlen. Jesuh zong cu biakinn cung zuang ti cu. Pathian fa na sin zuang ti cu. Vancungmi nih nin bawmh lai ti cu. Sihmanhsehlaw Jesuh nih na Pathian kha nek lai ti. A duh lo, a zuang kho tuk Pathian fa si. A zuang kho tuk a duh lo. Min than ai tim lo. Sina Bawipa nih a herh a ti khan cun mithi zong thawhter ko. A herh tikah cun mitcaw zong damter ko. A herh lomi biakinn cung zuan a tuah lo. Kan nih Laimi cu a herhmi nak a herh lomi a tam deuh kan tuah. Khat tete kha kan tlau tawn. Zeicahdah Zophei fellowship ah ka chim cun Zophei piangthar nan tam. Nga kan sio tikah khin rawl nga sio rawl a duhmi ma sio fawi deuh a duh lomi zeidah fawi deuh a duhmi Pathian nan duh ca sio nan fawi lai cu i ralring u. A duh lo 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 hi sio zong har tuk cu ka tu le zong a chak so le. Cucaah miracle khuaruahhar thil tinak kha a uar in uar tuk hlah. Bawipa nih herh ahcun na kut kha hman khawh ko. Mizaw damter na kut kha hman khawh ko. Reverend kut lawng a hman le te Bible um lo. Evangelist kut lawng a hman le te Bible um lo. Zumtu paoh hman khawh. Bawipa nih herh cun in hmang ko si ca. An man lomi pi zeicah dah saṭal tho na tuah? Pathian aw na theih lomi, na fian lomi zeicah dah na phuan? Thlarau rianṭuannak na pom maw ka pom e, holh thei lo ka pom, a ngaih zong ka ngei, a hman zong ka hmang. Sian a herh lo ka hmang lo. Kannih cu popular na kan hman. Cucaah Paul nih Korin khuami hna Pathian bia hi thil man fawi tongtham ning tongtham lo. Kannih cu kan ṭihzah dawkaw thil man har tongtham in kan tongtham. I ralring deuh thlarau thil hi fawi tuk nan hman ti. Laimi kan hman tuk, caponak zong kan hman, minthannak kan hman. Jesuh ka zuang a ti bak na zuang bak lo. Zuang bak lo, a herh lo mi tu a hau lo. Cucaah maw ka dawtmi Bawipa biatak aw tu kha theih i zuam hna usih. Tukforhnak a ra lai. Cucaah Jesuh nih tin a ti. Canghngia run lakah thlahmi tuufa bantuk kan thlah cang hna lai. Cucaah rul bantukin fim u law ṭhuro bantukin nan nun nem u. Johanan 16 33 ah ka fale nan ka zumh cang caah vawlei nih harnak an pek cang hna lai. Sihmanhsehlaw va ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang. Jesuh nih a zultu pawl kha nan ka zumh caah vawlei nan tei cang lai. Nan ka zulh caah mi nih an in thangṭhat cang hna lai. Nan ka zumh caah sipuai in awng min cang lai tiah kaak khat hmanh ti lo. Zumtu nan si cang caan hnawhnak ra cang lai. Harnak a ra cang lai. Keimah tu kha fek tein ka tlai timi kha Jesuh cawnpiaknak. Nihin kan thawngṭha cu na piangthar ma hallelujah au thluachuah na hmu lai, na tei lai. Jesuh thawngṭha le Laimi cawnpiaknak ai kalh bak. Cucaah kei cu kan chim, na pianthar hlan ahcun tukforh awk cu na tong lai lo. Na pianthar caan tukforh na tong colh lai. Thil ṭha ka tuah lai ti na cang te block a ra colh lai. Mah kha tei hau. Cucu Jesuh cawnpiaknak. Hla nan hruai deuhdeuh lai, mit kha nan cung a tla deuhdeuh lai. Tete na khan deuhdeuh lai, mit ngia tu kha tam deuhdeuh na ngei lai. Tukforh awk tlak in na nung deuh lai, an tukforh deuh lai nain na tei a si ahcun a sunglawi tukmi thluachuah na co ve ko lai. Bawipa sunglawi cu ko seh. Cucaah ka lam lai, ka ti lai, ka zaw ti lo ti na zaw lai. Lam bu te zawt khawh si. Jesuh i pehtlaih bu te hin sungh zatlaknak ton khawh si. Kha tikah khan Kawl nih timi cu a kong sung kum hio lim ba a su sung a tuai le pin sim ba a ṭha bikmi kha i ruahchan a chia bikmi ca zong kha timhlamhnak ngei. Kan i Laimi cu thluachuah lawnglawng kan bawh cang, harnak ton ding kha kan i timlam ti lo. Cu tikah thluachuah kan dawinak ah kan ruah lo pin hneksaknak sui le ngun kha mei ah hneksak bantukin harnak ah kan hneksak tikah campuai kan sung colh. Zeicah timhlamhnak kan ngei ti lo. Cucaah na hmaika i naa ruahchanmi kha zohchin kal cuahmah lio khan kaa chuih kho, hling kaa lamh kho, hor um kho timi kha ralring. Cucu zumtu nun. Cucaah rul bantuk in fim u, ṭhuro bantuk nan nun nem u. Vawlei nih harnak an pek cang lai. Jesuh nih ralrinnak pek cu. Vikhat kha zo Mathai chungah khan tlangval note nih Bawipa kan zulh lai, na thihnak ka thi lai, na nunnak ka nung lai kan zulh lai te. Jesuh nih ka zul ka zul ka zul na ka zulh cu maw changreu na ei lai nga na ei lai a ti lo. Kan zulh lai nak ti maw? Aw. Na ka zulh lai ti? Aw. Ti sin kan chim la mu bia? Aw. Canghngia nih kuan ngei, vate nih bun ngei. Kei cu ihnak hmanh ka ngei lai lo hi, ka har lai hi na ka zulh lai maw? Mah kha Jesuh cu. Na piangthar lai hi, na piangthar lai ca tein an ṭhuat lai Satan nih. Harnak na hmuh lai hi, khua nih a muih phuat lai hi, hling lakah na kal lai hi. Khi tikah ka thlah hlah ti kha Jesuh cawnpiaknak. Atu cu na pianthar le cangka ten pei thluachuah pei ngo hmuh colh naa tim cu. Nihin ah na piangthar thaizing ah rian thlakhat ah thongthum hrawng hmuh nai tim colh. Holh man thiam lo mi cu nih na thongthum cam pek lai. Tahchunhnak bia. Cucaah harnak kan tong lai maw? Harnak kan tong lai hi. Sihmanhsehlaw pianthar aa miaknak cu harnak kan ton zongah kanmah lawng kan si lo. Emmanuel Pathian kan sin a um. Bawipa sunglawi cu ko seh. Emmanuel Pathian kan sin a um. Cucaah Isaiah pakul harnak chungah kan luhpi hna lai. Khi harnak chungah nanmah nih Pathian kawl hlah lai lo. A Pathian hrimhrim kha nanmah sin a um lai i ke lei ah lam pial hlah, or lei pial hlah tiah na hnu lei in an cawnpiak lai. Harnak chung kan luh zongah kanmah lawng kan si lo. Jesuh he kan lut. Bawipa sunglawi cu seh. Hallelujah. Pathumnak Matthai a ngan pali hme pakua cun Jesuh nih Jesuh cu Satan nih tlang sangpi cungah kaipi i tlang sangpi cung kaipi i ram le fing le tlang vialte ka zohter dih i Jesuh atu bak ah ka hmaika na khuk i bil law ka bia atu bak ah ka hmaika na khuk i bil law ka bia law khi ram vialte le khi sunparnak vialte kan pek lai te. Khi ram vialte le khi sunparnak vialte kha kan pek lai te. Jesuh nih Pathian bia leh colh. Na Pathian leng in adang Pathian va bia hlah ti. Ka bia kho lo te. Bawipa subak cu seh. Kannih cu ṭhutdan nih a kan tengh. Sui le ngun chaw le va kan biak deuh. Jesuh nak sui le ngun chaw le va kan biak deuh. Keimah zong ka nun tampi ka hal. Crusade in ka sawm tikah laksawng tamnak ah ka zuang sual maw? Khuate nih sawm tikah ka busy ti riangmang i American sawm tikah ka tawka pher in ka tli sual maw tikah kaa check. Nihin ah lahkhah ruah ah rian ka ṭuan maw ti kaa check ngai. Nihin ah pawcawmnak ca rian ka ṭuan maw ti kaa check ngai. Voi mu ka far le ka fa le pawcawmnak ruah Pathian rian nan ṭuan nan ti cun ruah awk um lai. Pawcawmnak rian cu nanmah hmanh ve nan ṭuan khawh cu kan ṭuan khawh cio. Pastor lawng ma pawcawm khawh, sipuai tuah kan thiam ve ko te. Vawlei cung zei kuat hi, vawlei cung kan thei lo, Kawlram zei kuat cu kan thei dih ve te. Vawlei cung cu kan thei lo, Kawlram zei kuat cu kan thei dih te. Ya thawngṭha man in chim cio, nan i cawm ve ko cu te. Cucaah zei ruang ah dah Pathian rian kan ṭuan? Nun hi check ngai cu. Cucaah kan nih Laimi a buai bikmi cu ṭhutdan kan i cuh. Ṭhutdan kan duhmi kha poi tuk. Thlarau mi nih zeitik hmanh ṭhutdan an i cuh lo. Thlarau mi nih zeitik hmanh ṭhutdan an i cuh lo. Taksa minung pawl hi ṭhutdan cuh a hmangmi kan si. Cucaah zohhmanh Gideon cu medium ralkap in eh kha nazi pahra ti deng na mi ku maw? Oh, Malaysia cu nazi 12 nu nan ko lai. Taktak ngai le cu nu pawl inn a um law mi kong ceih hmanh nan thok rih lai lo. Tahchunhnak bia, tahchunhnak bia. Kha ngai. Gideon cu Midian sal ah a tangmi Israel mi hna kha sal in luat dingah Pathian nih rian fial. Gideon, Midian siangpahrang na tuk cang lai. Cucaah ralkap pawl kha khawm hna. Minung thong 30 leng an chuak. Pathian nih ti Gideon, an tam tuk. Mah hi ralkap thong 30 in na tei ahcun ka tei na ti lai. Keimah sunparnak na ka pe lai lo. Isaiah 48 caang 11 na kei nan Pathian cu keimah ca lawnglawng rian ka ṭuan. Ka min chiatter ka duh lo. Keimah lawnglawng nih ka ngeihmi kha midang hrawmh ka duh lo. Cucaah minung sawm thong 30 leng nan tei cun kan tei nan ti lai ca ka duh lo. A ralchiami inn lei sernak ngeimi kir hna seh. Gideon nih ralkap pawl ngai u, lung awṭawmnak a ngeimi nan um maw, a ralchiami nan um maw, kir u. Minung thong hra leng an kir, thong hra leng an tang. Thi a thi, nun a nun, nupi fate zong ka ser lo, miphun ca ka pe timi thong hra leng an tang. Pathian nih Gideon, Bawipa, thong hra leng zong an tam tuk, thong hra in nan tei ahcun kan tei nan ti lai i Bawipa thawng in timi a tel lai lo ka duh lo. Tiva ti din ter hna law uico bantukin ti a dingmi kha dang ten chia. Minung thong hra leng cu ti ding o a vui ti ri an ti tiva cun an ti cu hal cang ko an bok i kuak kuak a thur maw a hnawm maw kan pawng kam ho um ti zong zoh lo kuak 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 an din. Mah lio cun mi zeimaw nih ti kha an kut in an suah i a thur maw thiang maw ṭhat tein pawngkam zoh bu uico bantuk ti kha lian an lia minung 300. Gideon uico bantuk in ralrin tein ti a thur maw thiang maw ti a zoh i pawngkam ralrin tein a dingmi 300 kha dang a thial hna. Mah kar kalak lawng bi i mah duhnak lawng a zoh i a nawi le thian mah zoh lo pawl kha kiar hna seh hman awk an tlak lo ti. Khrihfabu a zici tukmi cu mah duhnak tlinter lawng zuam, midang duhnak pakhat hmanh ruah a hmang lomi nan um sual ah kha cu meeting ah a har peng ko lai. Savo put in put bak si ko. Cucaah nangmah duhnak lawng zoh hlah. Midang duhnak hmuh thiam kha Khrih nih a ngeihmi thinlung put si. Bawipa sungpa co seh. Hallelujah. Kha khate kha philh lo ding su. Thlarau thlarau nan ti len zongah ek min a ṭhat lo cun Khrihfa buai ko lai. Zeicah vawlei ah kan um cu. Vawlei taksa mi sa ek min ṭhat hau cu. Minung 300 cu alak tu na te a karlak vialte ka lonh lai. Minung 300 cun Gideon nih ral a tei. Siangpahrang aa kit kha a nung bak in an tlaih. An rak kir cang. Israel an phak bak ah Israel mi vialte an i funtom i Gideon saltanak in a kan luattertu. Cucaah Israel ram ah hin nangmah nih bawi ṭuan. Nangmah na ṭuan lo cun na fale pakhat khat nih bawi ṭuan hna seh. An vun ti bak ah Gideon nih tin a ti, keimah zong nih bawi ka ṭuan lai lo i ka fale zong nih bawi ṭuan lai lo. Israel bawi cu kan Pathian si ko seh. Zeicah teinak hi kanmah khi si lo, Bawipa thawng si ti. Bawipa sungpa cu ko seh. Hallelujah. Ruah awk um ngaingai mi cu minung thong 30 kan tei selaw Gideon nih bawi ṭhutdan a ṭhut bak lai. Na minung thong 30 a tei lo 300 mi na tei tikah keimah ka si lo tikah pian tuk. Keimah thawng a si lo tikah pem tuk ca thutden ha ka tlak lo. Israel bawi cu kan Pathian si ko seh keimah bawi ka ṭuan lai lo ti. Bawipa sungpar cu ko seh. Biatak a pem mi nih cun thutden an cu lo Bawipa sunparnak tu khan pek. Biatak a pem mi nih cun thutden an cu lo Bawipa ram damnak tu kha usa an pek. Bawipa sungpar cu ko seh. Hallelujah. Ka zophei khualei li khualei nga nan si maw thutden ra cu hlah. A mual dingmi pa nih kap ko seh. Si ko lo maw? Tuzan cu sau nawn te ka vun chim la mu. Laimi cu khan kan hot si ko lo maw? So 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 ka ti khan an bo si ko lo maw? Eh, leitak ah kha suzuk tla e nengpi tla e hlamphei ram lei ah khan kan hot lai ra chuak o tiah an vun au ciammam an nupi le nan vale kha va kal ve tuah va kal ve tuah sazuk an kah lai cu hi sa kan ei lo nak ang sau nangmah cangai khoi na fuam lo va kal tuah an vun i thawh ciammam i khong song um phung simu maka khan kan hot ahcun neng bi cu maka a chuak lai cu an thei cu. Cucaah a kong a ṭhatnak bik, a neh a ṭhatnak bik kha meithal ṭha bik le hriam a hriam bikmi pa kha bawhter phung si. Si ko lo maw? Sinah tu cu bawhter ti lo. Nengpi um teng teng ka bang chuak le ka pu nih cheih seh. Ka pu nih a ngan ahcun ka ṭang nih phomh seh ti. A pu le ṭang kha bawhter hna. Meithal ṭha tu kha khi a kam ah bawhter. Soi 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 a bun chawa neng pi chu chuak chawa mi a bu chu bau a ka ngan an long bak an kiar an long bak an kiar fale long kiar chiu chiu ma alo lo chu pathak vak tha chu chom pek tal an kawl pa tia bop tal an khoi pa pathu thu chu long bak a long tak tak an kiar. Tha ding ngai tha ding. Thaizing cu e thaizing cu e lamphei le tla ko e kan kah ko le sazuk si le kal le cong thiram le ah i thori u lo. A nupi le nih va kal ko va se ko va se ko. Sa kan ei lo nak sau an ti. An i thaw e sazuk si khan cu vun kul ciammam mi hika bak a chuak lai. Sazuk cu nengpi cu ni a lin tikah tiva lei an panh. Cucaah tiva lei kam hi meithal ṭha bik le a hriam bik pa nih bawh seh a ti bak hoi lo. Ka pate nih bawh seh. A ngan ahcun ka kawi nih nolh seh. A pate le kawi bawh ta hna. Soi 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 no ciammam i a chuak ciammam pate nih pau a ka ngan hoi. Ni hnih lawng an kiar. Ni thumnak ni ah chuak ri ko law hmawng tlang lei ah ṭhial le khan hot ko silo tiah nupi le nin duh ti lo. Ah, cang thiam beh, cang thiam beh. Ni hnih na lawng na kiar cang si kho ti lo ko sen ti. An duh ti lo zeicah lawng vui nih an kiar zei tin an duh ti lai. Cucaah aa pummi an tlawm nan ti. An tlawm le ta hika pulpit hi lumu yi tuahnak si lo. Pathian nih a hmanmi te nih chim ko seh. Hmaizarh ah phim chim le a chat chim pa nih ah a chim ding mi ka theih. Zei khi si lo Mary le Martha kong chim ko le. Zarno hoda thong tha chim le sia cung ah sia cung nih chim ah khan cen covid zawtnak kong chim le. Christmas zong covid zawtnak kong kum thar zong covid zawtnak. Aa pummi an lawng in kiang lengmang cu hodah pum fom ti lai? Si ko lo maw? Cucaah thawngṭha chim te kha i cuh hlah u. Pathian nih hmanmi te kan ṭhuah ko seh. Chim cuahmah ko seh. A hman ti lo tikah a hmanmi nih chang ko seh. Mah kha Khrihfabu damnak a zi tuk mah kha thlarau nawlbia. Atu cu savo phaw te nan i phaw, nan i hoih, nan i daw tuk. Si ko lo maw? Cucaah ngai. Gideon cu keimah nih bawi ka ṭuan lai lo, Pathian nih ṭuan ko seh ti cah mu. Rian thiammi te nih khan pe ko seh. Ṭha ko lo maw? Fellowship a ṭhan hi ṭha ko lo maw? Bawipa ram a ko hi ṭha ko lo maw? Cungthipa thengtheng chairman ṭuan cu hau maw? A pahrang si lo cu a kah lai pe patang a kal lengmang ko lo cu phau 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 tiah. Capo a lo natein ka nau le fimnak Bawipa nih in pe hna seh. Fellowship a zici tuk, Khrihfabu a zici tuk, miphun a zici tuk. Aho pa a va song, aho pa song, a meithal thami nih ting ko seh. Israel cauk hi zoh. Pathian a ṭihmi siangpahrang chan paohpaoh cun Israel ram dam. Pathian a ṭih lomi siangpahrang chan paohpaoh cun Israel a zaw ko. Cucaah Pathian mi nih ṭhutden co ko hong seh. Ṭha ko lo maw? Pathian mi nih ṭhutden co ko hong seh. Ai mu cu savo phawt cu nan phawt nangmah sakah mi ma si. Cucaah Gideon nih cun duh bak lo. Keimah nih bawi ka ṭuan le lo Pathian nih ṭuan seh ti. Ram le sunparnak a va ti Moses. Moses cu kha ka ngai cang. Moses cu a ngakchiat lio ah Egypt ram Faro siangpahrang in a um i Egypt ram rawl nih a thawt tuk, tuusa nih a thawt tuk, meheh sa nih a thawt tuk, tuuhnuk nih a thawt tuk, Egypt thuam ah a lung a nuam tuk, sianginn a kai ai nuam tuk nain a vun upat tikah cun Egypt ram tuusa nih a thawt ti lo. Egypt ram tuuhnuk nih thawt ti lo. Ka miphun vial sal an tan lio ah kei vial sa le bu ka hi ngah lo ti. Cucaah Hebrew a ngan hlei kan zoh ahcun Moses cu a hung upa i Egypt ram rumnak cha in Messiah ruangah a miphun he thetse ram car sifah tuar kha i thim. Bawipa sungpa cu ko seh. Moses cu Egypt ram lenghiu thun yi phit e. Zeicah siangpahrang ṭhut a ṭhu ding si. A kutdong a sawn paoh tling lai sinain Moses cu e Egypt ram i caan tawite rumnak cha in Israel mi caah Pathian caah thetse car sifah kha ai thim e. Bawipa sungla cu seh. Vawlei ai thim lo, thutden ai thim lo, chaw le va ai thim lo, Egypt ram rumnak, Egypt ram thutden a kaltak i Israel mi caah sifah a thim. Cucu thlarau mi hna nun. Cucaah Jesuh cu tlang sang cung a kaipi i na khuk na bil in na ka biak a si ahcun hi ram vialte le sunparnak vialte kan pek lai tiah Satan nih Jesuh a ti lio khan sunparnak zong in ka zuar lai lo, ram zong ka zuar lai lo, ka Pathian leng in zeidang Pathian hmanh ka bia lai lo ti. Bawipa sunpar co ko seh. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian fa sinak tling khitkhet in a ngeimi Jesuh hmanh vawlei khamhnak rian a ṭuan lai ah pakhatnak rawl a ulh tai Pathian hmai kawl. Pahnihnak rawl a ulh dih le cangah te khuachia ṭhawl kho colh lo. Rawl ulh dih le cangah te sunparnak langhter colh lo. Tukforhnak chung a lut colh. Cu caminpuai kha hneksaknak camipuai awn hnu lawngah Mathai a ngam pali camipuai awn hnu lawngah Mathai a ngam panga me pathum in cawnpiaknak a thawk. Bawipa nih fiannak chuak kan pe seh. Camipuai awn lo pe cawnpiaktu kan tam tuk cu. Jesuh man camipuai awn hnu Mathai pali camipuai awn hnu ah Mathai panga cawnpiaknak thawk. Cucaah mu thawngtha tling timi cu kha ngai hmanh thawngtha tling. Ezra a ngam pasarih me pahra cun Ezra cu Pathian nawlbia kha chunzan hlan in a cawn i a cawnmi kha a tuah i a tuahmi kha Israel mi a cawnpiak ṭhan hna te. Cucu thawngtling. Ezra nih cun amah kutai nih nawlbia kha cawn, a cawnmi kha a tuah, a tuahmi kha midang a cawnpiak chin. Ti me, cincia me, uai hnga me, mah kha thawngtling. Atu cu kanmah nih cawn kan duh lo, mi cawnpiak lawng kan duh. Na cawn hmasa lo cun zeidah na cawnpiak lai? Cucaah hruaitu pawl nih cawng hmasa u, crusade zong bau hlah u. Nan ngei tik zong ballpen te zong i ken u, notebook te zong i ken u, computer thluak hi kan ngei nan ti maw? Tahchunhnak bia, tahchunhnak bia. Khuazei maw ahmat ti ning bi nan lo nan tumpa nan phil di lai. Thi deng mang ka au mi nan phil hoi lai. Kai nuam tuk. Tu hi tetan tu lo zo phe ka cham men lai. Malay cozah nih thong in ka tlak lai si ko. Kha ngai. Cucaah ka dawtmi Jesuh hmanh dakaw Pathian fialmi rian lian ngan a ṭuan lei ah rawl ulh tak cu Pathian hmai kawl tak cu pakhatnak puan ka chim duhmi ngai zei thil na tuah lai paoh Bawipa hmai kawl pakhatnak pahnihnak rian ṭha ka ṭuan cang lai cun tukforhnak caan puai ra lai mah cami puai na on lawnglawng ah rian ṭha kha ṭuan khawh si Bawipa supa cu ko seh. Cucaah maw Israel mi hna sui le ngun hmanh khi mei chungah hneksak hmasa si. Cucaah nan zumhnak hi harnak in kan hneksak hmasa hna. Kei nan Pathian hi keimah ca lawnglawng rian ka ṭuan tikah philh hlah u. Sunparnak kan hrawmh hna lo hi keimah sunparnak ca ṭuan u ti bantukin fellowship nih nan i tinhmi hi Bawipa sunparnak ca siseh. Thil ṭha a chuah lai fate tukforhnak a ra lai. Nu nih nau a pawi tikah a sunglawi tukmi fate a ngeih lai ah nau ngan fah a tuar i a luthlung in a kechek tiang a thlan chuah hnu lawnglawng ah nau a hrin khawh bantukin fellowship nih harnak a phunphun nan ton hnu lawnglawng ah fellowship caah thlarau naute nan hrin khawh lai. Nau hrin lai ah nganfah tuar lo phung si lo. Thil ṭha a chuah lai ah harnak ton lo phung si lo. Khi tikah pakhat le pakhat i mawhchiat hlah u. Lungrual tein kan Bawipa Jesuh kan neh kan zul ti kha philh hlah u. Nangmah cu chim lo, Jesuh hmanh dawh tukforhnak a tuar cu. Cucaah cun zumhnak ah fek tein dir si law Bawipa sunparnak ca kan nun i hmang si ti kha kan vun chim khawh tawk si law kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh.